Bon, dabor, mo bizin remersie ou, remersie ou radio, lokazion ki pe donn mwa pou mo bros enn tablo la sitiasion de labi e le trafik de ladrog. Antan ki enn travayer sosial volonter sir le terin, e osi antan ki enn de plizier, ena plizier fondater sa sant kot nou ete zordi, Dokter Idriss Goomany pou la prevansion, tretman e la reinsersion. Mo kapav dir ou koumsa, the situation is from bad to worse. Korek? Tou dimoun inn soke kan lor rezo sosio, nou trouve enn video kot bann zanfan kolez dan Lenor pe al pran zot ladrog dan enn zardin. Tou dimoun soke. Me mwa, Ali Lazer, mo pa soke, parski mo an kontak permanan avek bann paran ki zot zanfan dan ladrog e bann zenn, non zenn, mwin zenn, bann veteran ki dan ladrog. Alor, mo'nn tir lasonet dalarm pandan plis ki pre 10 an de sela, mo dir, nou ena a Moris, nou ena enn razenisman e enn feminizasion de la konsomasion de ladrog. Malerezman, Ali Lazer, kan li kriye, li kriye dan le dezer, swa mo kriye dan lezorey bann ki deklar sourd. Me kot sitiasion ete, sirtou par rapor avek ladrog sintetik. Mwa, mo konsider ladrog sintetik kom enn zarm destriksion masiv. Ou dan enn sant de tretman, enn dimoun ena problem eroin, ok? Ena bann protokol de tretman pou swagn enn dimoun ki inn vinn adik avek eroin. Par kont, ziska mintnan, l'OMS, Biro Nasion Zini pou le kontrol de ladrog e le krim organize, napa ankor trouv solision, tretman pou swagn dimoun ki lor ladrog sintetik. Alor, pou mwa, mo konsider li, ladrog sintetik, enn zarm destriksion masiv ki tre fatal, ki malerezman, samem lamod partou, li lamod partou atraver lil, pena enn landrwa ki pena ladrog sintetik, mo koz kom enn travayer sosial lor terin, e li bon marse, li mwin ser, li disponib, e tou nou bann zenn, san ki zeneralize, boukou, boukou nou bann zenn pe vinn konsomater ladrog sintetik. Atraver lezane, le gouvernman inn met an plas boukou metod pou konbat kont ladrog. Bon, kan nou koz eroin, tou sa se bann drog inporte. Kan il s'agit du cannabis, se prinsipalman inporte, mo koz sou koreksion. Kan nou pe koz ladrog sintetik, paret nou finn trouv li dan lezourno, ladrog sintetik pe fabrike kot enn bann zenes pe fer. Kouma pou konbat sa exakteman? Parski li pa parey kouma tou lezot la. Li extreman difisil. Ok, li extreman difisil. Akoz sa ki toultan, mem mwa enn de responsab enn sant dezintoxikasion ki swagn bann dimoun lor ladrog, mwa, Ali Lazer, toulezour mo ekrir enn mesaz antan ki enn edikater forme lor prevansion, toulezour mo ekrir enn mesaz ki so tit se Prevention is better than cure. Mie vo prevenir ke gerir. Alor, nou trouve, bon, lotorite mintnan ki pe sezi bann papie abime de ladrog sintetik ki zot apel konfeti. Me pou ariv, kan pou zot kone ki sa se ladrog, ou kone konbien milie de papie abime de ladrog sintetik ki nou apel konfeti, ki rant dan nou pei, ki nou konsome? Alor, se tre difisil, tre, tre difisil. Enn, mazorite ladrog sintetik, li pa prodwi a Moris. Biensir, ena plizier laboratwar ilegal, klandestin, ki fabrik ladrog sintetik. Mwa, normalman, bann zenn konsomater ladrog sintetik, kan zot vinn get mwa pou zot problem depandan, zame mo poz zot kestion, kot to gagn to ladrog? Zot mem, zot dir mwa volonterman, ena tel plas, ena enn laboratwar klandestin pe fabrike. Me mazorite ladrog sintetik, li vinn depi Lasinn e li vinn depi Lakore. Ok? E ena kelke, dayer, ena laboratwar klandestin ki lapolis inn demantele, sa existe, ok? Alor, sa se enn lot danze, pou vey pou larepor ladrog sintetik, me dan nou pei mem pe fabrik li. Me a se stad, ou panse se enn ranforsisman de bann sirveyans o nivo lakot ki neseser? Depi tre lontan, mo tir lasonet dalarm, sirtou lor bann plato, bann radio, mo dir, nou lamer, nou teritwar maritim, li vinn kouma enn paswar. Mo donn ou prev alapli. E ninport ki moman, enn speedboat, li kit nou pei Moris, li ale sirtou lil de La Réunion, pou li al pran par tonn de zamal, gandia laba apel zamal. Epi ena sertin ki zot pran le risk, zot al ziska Madagaskar, le plak tournan de ladrog eroin. Bann al pran li Madagaskar, swa ena enn bann stratezi, enn bato marsandiz rant Moris, o larz de Lil Plat, Kap Malere, Fik an Flak, Gran Be, li zet kargo la ki bien ankestre dan bann plastik, bien soude, koud, et cetera. Lerla bann speedboat Moris, li ale, li al pran. Mo ena enn santiman de revolt antan ki enn dimoun ki trouv soufrans mama ki zot zanfan dan ladrog, ki trouv destriksion bann zenn avek ladrog. Resaman, enn lotorite inn resi survey, zot inn gagn nouvel ki pou ena enn kargo eroin ki pou zete o larz de Gran Be. Donk, trafikan morisien, li, li pou avoy so bann zom dan enn speedboat pou al rekiper ladrog la. Zot ena bann aparey telefonn maritim, bann GPS, exak, zot kone kot sa bato marsandiz ki amenn marsandiz Moris la, ki landrwa spesifik zot pou lans sa bann bal eroin la. Efektivman, korek, lapolis inn vey zot, inn met tranpe, kouma nou dir, inn vey zot, e speedboat kit Gran Be, li pran direksion o larz pou li al rekiper sa bann bal eroin la. Ok, bann la anbark bal eroin, zot met dan zot speedboat. Kan zot pe rantre pou tous ater, lotorite, ofisie brigad antidrog ti pe vey zot, intersepte zot. Ou kone kan amenn zot biro brigad antidrog dan kazern santral, kan poz zot kestion, ki sa bann bal ki zot al rekipere la? Pou mwa, ena dimoun riye, mwa mo revolte. Ou kone ki sa trafikan la, trafikan la ki res dan Laplenn Vert, ok, ki oper dan bann litoral di nor, li dir sef ki pe fer lanket la, "Ou non, nou ti krwar kafe, an, nou ramas bann bal la lor lamer, nou ti krwar kafe." E ou la, kafe pous lor lamer? Dimoun riye, mwa mo revolte. Ou konpran? E enn trafikan ki'nn arete plizier fwa avek gran kantite eroin. Alor, ki vedir la? Vedir nou lamer inn vinn enn paswar. Mintnan, pli revoltan. Ok, pli revoltan, tou bann bato ki rant dan nou delo teritorial, li bizin an kominikasion avek biro dipor. Ok? Li bizin, akoz nou lamer inn vinn kouma enn paswar, ki Wakashio inn vinn lor Pointe d'Esny, inn vinn tas lor resif. Me par kont, enn bato etranze rant dan nou delo, li bizin fini demann permision pou akoste. Alor, sa kargo ki trafikan al rekipere Gran Be la, zot inn dir, enn bato nou krwar inn zet sa. Be zot ena lalis tou bato, mouvman tou bato. Mo'nn koz avek enn dimoun ki travay dan lepor, ki okip sa bann bato rantre sorti la, li'nn dir mwa, ok, li'nn dir mwa, oblize ena bann done, ki bato, ki ler, ki zour, inn arete, inn pas tel plas, plas ki bann inn al rekiper, ki'nn al rekiper ladrog la. Eski lanket la pa ti bizin kontigne? Pa ti bizin kontigne pou kone ki sa bato etranze ki inn vinn zet sa ladrog la? Se enn konplisite internasional la. Eski ou pe dir, mo'nn ekout avek boukou datansion, eski se enn fay dan le sistem ou se enn konplisite? Toulede. Mo dir ou, kifer mo dir toulede, mo dir ou, le pli gran, mo'nn amenn konba la pandan plis ki 40 an. O risk, o peril mo lavi. Mo pa gagn sou, mwa. Ok? Mo enn travayer sosial volonter. Mo dir li, mo repet li pou ou, mo dir ou ki le pli gran obstak dan le konba kont le trafik de ladrog, se lakoripsion. Ok? Se lakoripsion. E mo permet osi dir, mo'nn dir li plizier fwa, dan lotorite, dan lapolis, mazorite bann dimoun ki fer zot travay kouma bizin, dapre ki lalwa dir, dapre Police Act, zot sinser, zot konsian. Me ena enn minorite ripou, pouri, mo apel zot, ki zot vander konsians, e sa minorite la, zot met lavi zot prop koleg ki fer travay kouma bizin an danze. Ok? Korek? E ou la, ou gagn enn trafikan, enn ofisie ADSU, li ferme an se moman mo pe koz ar ou la. Li dir, lor so paz Facebook, li dir, bann trafikan ladrog pa gagn traka, kargo la pou rantre, mo dispoze montre zot kouma disimil ladrog dan valiz. Savedir, li montre zot kouma kre doub fon. Li ti pe peye fon piblik. Korek, pou konbat ladrog, li enn konplis. Li fer lapel, li dir ofisie la. Ok? Souvan, mo remet bann dosie, pa lalis, hein. Lalis vedir mo met ou non. Dosie vedir mo dir kisannla ou konplis, kouma ou ladrog rantre, kouma ou kanaliz ladrog ver revander. Mo'nn deza soumet enn dosie o prezidan de la Repiblik alepok, o premie minis an fonksion alepok, o komiser brigad antidrog ki ti apel ADSU alepok. Ou kone dan mo dosie la, mo ti ena de ofisie ADSU ki peye fon piblik pou konbat ladrog, brigad antidrog, e enn serzan de polis ki peye li osi. Pa zis kan ou met iniform, vedir akt kriminel, vann ladrog ilegal, trafik ladrog, li pa konsern ou. Touletrwa zot non dan mo dosie. Ou kone, mo'nn pey enn pri. Kan mo al soumet sa, le komiser de polis alepok, misie la dan so biro Kazern Santral. Kan mo donn li sa, li ouver, li feyte, plizier paz, mo pa rapel exakteman konbien paz, me ti ena 225 non trafikan ladrog, zot konplis ladan. Parmi, ena de non, de dimoun ofisie ADSU an fonksion, plis enn serzan de polis an fonksion. Ou kone ki pri Ali Lazer inn peye pou so sinserite? Mo azir patriot la. Mo pa dakor dimoun peye fon piblik pou konbat ladrog, li enn trafikan ladrog. Sa mo pa pe dir ou konplis trafikan ladrog, mo dir ou zot trafikan ladrog. Ou kone sa komiser de polis alepok la, ki li dir mwa, ena enn 225 non. Letan li pe get mo dosie, li pa interese a okenn non. Li interese a trwa non la. Ou kone ki li dir mwa? Li dir mwa, Ali Lazer, sa trwa non la, de ofisie ADSU, enn serzan de polis. Me sa mo trwa zom, mo trwa solda. Ou kone ki li ki ete la, ki li le dir ou la? Bon, mo dir misie le komiser de polis, alepok, ki mo ti al kit sa dosie la, mo dir li, mo dosie, nou dan enn pei de drwa, li pa donn ou drwa pou al aret bann non ki ou trouve, 225 non, ikonpri sa trwa ofisie lapolis la. Me mo dosie permet ou fer sirveyans, fer filatir ou veye, Lerla ou pou kone, sipa mo exazere, sipa sa trwa la ou gran solda. Mo frer, kelke semenn, kelke mwa, finn ena enn sanzman o nivo latet lapolis, enn nouvo komiser de polis. Korek? Tou le trwa, de ofisie ADSU, ki pe travay dan ADSU la, peye fon piblik pou bienet lapopilasion, zot arete pe pran livrezon avek Malgas lor parking enn sant komersial. Ok? Trwaziem, le serzan dan lafors regilier. Li arete. Dayer, pou linformasion, kan li al kraz Solazol, li pas an kour de zistis, li kondane, li mor dan prizon. Letan inn donn mwa rezon. Pourtan, sa lepok, komiser de polis ti alatet lapolis, li dir mwa, so trwa solda serye sa. Linformasion ete apire. Ou kone mo linformasion, mwa. Biensir, mo pa enn Rambo, pa enn Zorro, mo pa CIA, KGB. Pli gran informater se trouv bann o grade de lapolis. Li pa enn loner pou mwa, mo dir ou, mo biro, mo ti travay dan enn biro minister, toulezour, bizin ena o grade lapolis, lafors regilier, bizin ena o grade biro, brigad antidrog, bizin ena o grade ladwann, bizin ena o grade lapos, zot vinn get mwa. Kifer zot vinn get mwa? Li pa enn loner pou mwa, hein. Zot ti kapav al get zot sef ierarsi. Zot dan brigad antidrog, al get direkter ADSU. Zot dan lapolis regilier, al get komiser de polis. Zot dir mwa, non, ale. Nou ena konfians plis ar twa ki sa bann la. Se grav sa. Dan le sistem, zot pena konfians, zot vinn get mwa. Alor, ankor, ki kote mo gagn pli gran, pli bel linformasion zenwin? Mo linformasion, ou vinn get mwa, ou vinn dir mwa enn tel trafikan ladrog. Mo pran ou non, mo pran non dimoun ou'nn donn mwa la, mo al kont verifie ou linformasion. Ki arive si demin ou pa bien avek enn vwazin? Ou vinn get Ali Lazer, ou dir li, ou vinn dir ou vwazin trafikan ladrog. Ou bizin sir. Ou bizin, mo ena kont, e mo ena mwayin, mo ena bann rezo atraver lil ki pou kapav verifie mo linformasion, donn mwa bann repons zenwin. Ou konpran? Mo tann ou koz la desi, mo koz sou koreksion, parski mo rapel le rapor Lam Shang Leen ti rekomande ki dismantle l'ADSU. Exactement. Eski ou an faver de sa? Dayer, il me semble ki mo'nn tann azordi, seki alatet di gouvernman dir ki kan zot pou vini, zot pou al dan sa direksion la. Ou panse bizin al ver le demantelman? Ok. E, gete, mwa, mo dir, bizin enn restriksion, reget bann dimoun ki fer parti. Revwar fonksionnman brigad antidrog, se ADSU. Bizin fer vinn bann monitoring, parey kouma ou ena SSS, NSS, ki veye Ali Lazer, kot pe al fer kozri, konbien dimoun ena. Sa bann la bizin fer enn profiling. Bizin, avan swazir dimoun dan lapolis pou vinn dan ADSU, bizin fer enn gran travay sa. Ok? Bizin fer enn gran travay. Me wi, par rapor avek bann done ki mo ti ena lor bann brebi galer, mo ti pou. Selman mo pa dir nek, ou nek kraze, me bizin enn alternativ. Ladrog la pe kontign rantre, nou ankor pe gagn, avek Biro Nasion Zini pou le kontrol de ladrog, nou ankor gagn meday lor pou ladrog ki pa prodwir dan Moris, leroin. Depi kat dernie bann ane, nou pe gagn deziem meday lor pou konsomasion ladrog sintetik. Ou kone kouma ti pe rekrit bann eleman dan ADSU? Si ena enn backing politik. Ou enn depite, ou enn minis, ou telefonn komiser de polis, ou dir li, "Hein, mo ena enn mo larme la, e met li dan ADSU." Koumsa ti pe rekrite, pa ti pe get ou kapasite, pa ti pe get ou lonete, ou sinserite, non, nek met koumsa. Mwa, mo dir, bizin fer enn gran travay profiling, et cetera. E enn ofisie ADSU pa gagn drwa res dan ADSU 20, 25 bann ane. Li fini batir bann kontak. E mo konn boukou eleman ADSU ki o debi zot montre zot enn gran solda. Trafikan tann zot nom tranble. Dousman, dousman, kan zot konn grander lakour, ala zot vinn enn pouri, enn ripou. Mwa, li lazer, mo ti ankor fonksioner. Ou kone, mo'nn fer manifestasion devan kazern santral avek rezon, avek prev, pou denons bann ripou pouri dan lapolis, malgre ki mo fonksioner, mo fer manifestasion. Mo'nn al pli lwin. Kan mo nepli kapav tini, kan mo get komie lafor lavant ladrog ena dan pei Moris, mo'nn fer enn deziem manifestasion, rant dan kazern santral. A lepok ki misie Gopal Singh ti komiser de polis, mo'nn fer manifestasion, mo'nn rant dan kazern santral. La, mo ena enn panse spesial pou enn gran dimoun, se mon per, per, mo pou dir ou so nom, enn mon per, mo pou dir ou so nom, ki ti akonpagn mwa, ki li'nn desede. Ok? Mwa avek li, avek enn de bann travayer sosial, nou rant dan kazern, li aksepte resevwar nou, malgre nou pena randevou, nou pena nanye. E la, mo salie, li'nn fini pran so retret, lex komiser de polis Gopal Singh. Kelke zour avan li pran so retret, li sel komiser de polis ki'nn donn enn konferans de pres, zournalis plin dan so biro, don li ti invit mwa isi, ki li finn dir 70 poursan, Per Henri Sisson, mo ti anvi dir ou taler la. Kone viris pe vinn vie, Per Henri Sisson ti ansam ar mwa. Alor, lex komiser de polis, misie Gopal Singh, avan pran retret, li donn enn konferans de pres, don mo ti enn linvite parmi bann zournalis. Li dir, le dosie Kali Lazer, sel komiser de polis ki'nn finn ena lekouraz pou dir, le dosie ki Ali Lazer ti soumet mwa lor bann trafikan ladrog, 70 poursan inn arete. Sa prouve ki Ali Lazer pa pe blefe. Ou konpran? Mintnan, mo retourn detay lor ti bizin bann disoud ADSU, wi ou non? Mo dir wi, me selman kondision ki nou gagn enn ranplasan, parski ladrog la pe kontign rantre, sorti. Me selman, ena de fakter inportan dan le konba kont le trafik de ladrog. Pou nou gagn konba kont trafik ladrog, ena de laspe extrememan inportan. Premie laspe, nou apel rediksion de lof. Ki vedir rediksion de lof? Se lapolis, ladwann, le zidisier. Sa apel rediksion de lof. Deziem eleman osi inportan ki premie, se rediksion de lademann. Ki vedir rediksion de lademann? Se prevansion, tretman e lareabilitasion. Sa toulede bizin mars ansam. Malerezman, tou gouvernman ki vinn o pouvwar, zot met lanfaz lor rediksion de lof. Represion, ok? Kouma mo dir, prevention is better than cure. Mieux vaut prévenir que guérir. Depi zordi, pei Moris, fleo nimero 1, ladrog. Ok? Nou pena enn politik nasional de prevansion ki bizin koumanse depi primer. Mo pa dir bann ki fer segonn, premie lane, deziem lane, bann 5, grad 5, grad 6. Li kontigne ale dan lekol primer. Li al termine dan le tersier, dan liniversite. Korek? Fode toulede mars ansam. Pa zis ou nek met, ou tann bidze vini, met boukou milion, e parmi dan bidze la, ou tann bann aksion ki apre pa pou inplimant. Nou pran lexanp rapor Lam Shang Leen lor trafik ladrog. Kouma rapor deor, gouvernman o pouvwar, le premie minis dir koumsa, nou pou inplimant bann ki'nn sorti finding dan rapor, ki mwa mo dir totalman fo, mo lans enn defi. Ok, ena enn de ti Donk, zot dir 70% inn pli bien, se totalman fo. Dir 7%, mo kapav krwar zot. Parmi bann rekomandasion Lam Shang Leen, li rekomann ki bizin donn mwayin brigad antidrog, enn nouvo, hein, li pa pe koz pou ADSU la, enn nouvo, li dir 10 bann, bann, avek rezon, avek rezon. Parmi, li dir koumsa, bizin servi bann drone pou lapolis kapav kone ki pe pase dan bann lafwar lavant ladrog. Mwa, toulezour, lor YouTube, antie, sirtou Kolonbi, bann pei kot ena trafik ladrog, Itali, et cetera. Hein, mo get bann dokimanter lor la. Mo dir ou ki bann la servi boukou drone. Isi a Moris, se zournalis, ou kapav gete lor rezo sosial, kot enn pli gran lafwar lavant ladrog dan Faubourg Port-Louis, zournalis inn avoy drone, ou trouve ki kalite lake pe mete pou aste ladrog. Olie donn lapolis mwayin, enn exanp drone, kouma rapor la inn deor, inn rekomann donn lapolis mwayin drone, trafikan ladrog inn servi drone zot lor Kazern Santral, lor biro ADSU, kouma bann ofisie ADSU sort, kan zot sorti, kat, sink vann, loto kit lakazern, drone lao, trafikan pe swiv ki direksion zot pe pran, pou zot fini pran prekosion, avoy kasiet ladrog, swa lor terin vag, swa lamezon abandone. Savedir, olie ADSU ki gagn mwayin, trafikan ladrog ki gagn mwayin. Alor, vwala tou sa tablo mo pe dir, ki amenn zordi, kouma ou leve gramatin, ou ekout linformasion. Pena enn zour ki mo leve, kan mo pa ekout linformasion, mo pa tann sezi. Wi, tap lestoma, konbien kilo, toulezour. Me mwa, li lazer pe dir ou avek evidence based, kan ou tann inn sezi 2, 3 kilo, ena 10, 15 kilo inn travers atraver file. Kifer? Parski dan pei Moris, nou konn penri. Mwa, mo kone mo lepok, penri, ka gagn pomdeter, pa gagn zwayon. Ka gagn sima, pa gagn bar konstriksion. Ka gagn dile, pa gagn dite, dite sek. Ok? Me zame, dernieman nou finn ena penri diri rasion. Me dan nou pei Moris, mem pou 1 er tan, mo pa dir ou pou enn zour, pou 1 er tan, zame nou finn ena penri ladrog. Se larezon ki mo dir, kan sezi 1 kilo, 2 kilo pe tap lestoma, ena 10, 15 kilo ki pe travers file, pe defons file. Se pou sa ki zame finn ena penri, finn ena mank ladrog dan nou pei Moris. Ou'nn koz lor de vole, ou'nn koz laspe pou anpes ladrog vini, ou'nn koz osi ena enn swivi apre. Ena enn sitiasion a Lil Moris, aparaman, bann sant, kouma le sant Idriss Goomany, ena osi Chrysalide, plin lot sant ankor, zot kapasite pou resevwar bann dimoun e gard bann dimoun, zot kapasite dakey bien limite. Mo'nn gagn sif, mo pa kone si sif la accurate, on me dit que ça ne dépasse pas les 200 pour les six centres qu'on a à Maurice. Bon. Mais il y a un problème. Bien sir. Isi, Dokter Idriss Goomany Development Center, nou enn daycare center. Nou enn daycare center ki fer, enn kestion mwayin. Mwa, Ali Lazer, mo'nn forme an Erop dan sant post-cure. Setadir kan ou fini fer ou tretman, ou vinn la pou reabilitasion. Korek? Si ou mont anwo pou gete, nou fer provizion avek nou ti mwayin limite nou ena, nou aste bann lili, ok, pou nou fer rezidansiel. Me selman sa kout enormeman. Manze, bwar, ou bizin provide, ou bizin ena staff, lizour, aswar, konze piblik, et cetera. Me sa sant la, la kot nou ete, zot parey kouma lezot ki fer travay kouma nou, ok? Zot bidze bien, bien limite. Isi, dan sa sant la, mwa, Ali Lazer, mo volonter. Kouma mwa, ena plizier. Taler la, mo ti prezant enn kamarad pe dezene, Li osi ti enn fonksioner kouma mwa. Dayer, nou ti travay dan mem minister. Nou ena le direkter de sa sant la, kamarad Imran Danou, li direkter sa sant la. Li osi ti enn senior probation officer, li ti volonter dan sa sant la. Ok? E nou, biensir, nou ena enn lekip permanan, bizin enn lekip permanan ki travay. Sa bann kamarad ki travay, mo salie zot avek zot sertifika SC, HSC, avek zot diplom social work Liniversite Moris. Zot tous enn lapey preske labourer. Samem nou, pou nou rekrit enn nouvo, enn, nou pena mwayin. Deziem, si nou resi trase, nou gagn bann sekter prive ki ed nou pou rekrit, nou fer anons, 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 apply, apply, me pa gagn personn vini. Donk, ena enn sitiasion osi de sibvansion, ded. Wi, bien limit, bien limit. Parski travay ki enn sant ONG fer. Mwa, enn ex senior civil servant ki pe dir sa. Tou respe ki mo ena pou bann fonksioner. Mo frer, enn fonksioner pa pou kapav, mwa, an ex haut fonksioner, mo pe dir ki bann fonksioner pa pou kapav fer travay ki sa bann la fer isi. Ou kone ki arive? E normal, minister, mo'nn rantre 9 er, si inn ariv ver 3 er edmi, 4 er mwin kar, enn madam, ou trouv li pe koumans pegn so latet, pe koumans met so makiyaz, so sakame lor ba, enn misie isi parey, pe pegn latet, pe trap sak, pe priye kouma down, 4 er li pou kit minister la, li. Ariv ki emergency arive, enn dosie rantre, ok, li pou ale, li. Isi, mo'nn deza sort travay mo minister, mo pie diri. Mo vinn la apre 4 er. Pa zis mwa, enn group kamarad. Inn ariv pre leswar, 7 er diswar pase. Mo'nn pran mo sak pou mo sorti. Bann kamarad pe sorti. Enn paran sorti dan lesid, Rivière des Anguilles, li akonpagne zot garson ki dan lanfer ladrog. Ki mo dir zot? Non, nou pe ferme la. Enn kamarad inn fini pran kadna dan lame. Ki nou dir? Ou krwar enn minister ti pou dir, "Rantre, vini"? Mo frer, nou re-rantre, nou'nn kit sant apre 8 er edmi. Parski sa zenes ki'nn akonpagn so paran la, enn deklik sa, li'nn deside zordi li anvi fer enn tretman. Me si nou dir li ale, retourn to rivier, li kone ki bann dimoun modes, ki vinn, zot pran taxi, zot vinn la, sort Rivière des Anguilles, vinn Port-Louis, pou repran zot apre, pou atann zot, pou al kit zot lakaz. Enn som enorm sa. Apre, li deklik lapersonn ki dan ladrog. Demin gramatin, li leve, li kapav so priorite, rod so doz ladrog, pa rod tretman li. Alor, vwala ki mo dir ou, bann sant fer enn travay enorm, e bann travayer sosio ki permanan dan sant, avek zot sertifika, avek zot diplom, diploma in social work, ena parmi kot nou inn fer boukou kour dan plizier pei, ok, lor ladrog, me zot lapey, si ou gete, me zot bizin gagn lapey parski zot ena madam, zanfan. Me pa ankourazan. Si ou get konbien banane, ou kone, kom fonksioner, ou ena tou le lane, ou gagn ogmantasion saler, ou konpran la? Dernyerman, ou tann dir tel poursantaz, tou le lane, increase sa. Isi, ou kone konbien banane zot pa gagn sou ogmantasion? E sa travay ki zot fer la. Pa fer travay avek lame lipie, fer leker. Me la, nou atann avek enn sanzman rezim ki, mwa, mo dir, mo repete, mo fek donn enn konferans de pres dan lotel Saint-Georges a Port-Louis. Mo dir, mo ne travayer sosial volonter, mo anvi mor travayer sosial volonter, mo pa bizin lapey, mo pa bizin bout, mo pa bizin nanye. Me sa bann dimoun ki travay isi, sekreter, so asistan, bann travayer sosial, nou cleaner, et cetera. Me zot si dimoun, zot si kou lavi pe ogmante. Me fason ki nou viv ar zot, nou ankouraz zot. Zot aksepte reste fer sakrifis. Me konbien tan? Nou konpran, parey kouma mo dir, nou aste lili tou pou fer rezidansiel, nou pa'nn kapav. Mwa, li ki gagn formasion spesialize dan rezidansiel, mo ti dispoze vinn fer li. Bon, mo travay lizour, kot mo gagn mo pie diri, mo vinn la volonter, mo pas enn nwit avek zot ziska gramatin, mo ti dispoze. Selman nou pa finn gagn mwayin, parski li koute, koute, letan inn fer so costing, manze, bwar, mazine ou lematin, enn tifin, dan lazourne, enn dezene, leswar, enn dine, li kout enormeman. Pena mwayin. Si mo amenn ou lao pou gete, li res koumsa mem. Quand il s'agit du problème de la drogue, et c'est ma dernière question, parfwa bann dimoun blam le gouvernman, dot blam letamazor de lapolis. Si azordi ou ti ena tout le kart an me, ki bann premie kiksoz ki ou ti pe met an plas, ki bann premie inisiativ ou ti pe fer? Si ou swiv laktialite, yer, avan yer, ou pou trouv bann video ki partaze, poste lor rezo sosio, kot enn group garson, tifi, avek zot iniform dan enn kolez dan Goodlands, li rant dan enn zardin, pe konsom ladrog. E mwa, Ali Lazer, depi plis ki 5 an, mo pe tir lasonet dalarm, mo pe koz enn razenisman de la konsomasion ladrog e enn feminizasion de la konsomasion ladrog. Me domaz, mo'nn kriye dan ledezer, mo'nn kriye dan zorey bann sourd, korek? Pa pli tar ki yer, avan yer, ou pe trouve lor rezo sosio, dan linformasion pe domine par samem. Me parski, kouma mo'nn dir ou, priorite de priorite, mo'nn dir ou, mieux vaut prévenir que guérir. Mo'nn dir ou, nou bizin, fleo nimero 1 dan pei Moris, se ladrog. Nou bizin enn politik nasional de prevansion. Mwa, Ali Lazer, ena met lekol, dan enn kolez, dan enn lekol primer, dan enn fobour de Port-Louis. Ena, inn fer lapel ar mwa pou vinn dan so lekol, inn gagn enn zelev ki dan grad 6, ki nou ti kone kom CPE, dan twalet avek enn poket sintetik. Mwa, mo pa dakor, mo'nn aprann leka ki'nn gagn dan enn kolez dan Lenor. Premie, mo pa blam zot, petet par mank de konesans, ou konpran, pa finn ena lapedagozi. Ou gagn met lekol ki ti gagn zanfan dan twalet, dizon avek enn poket sintetik. Li fer lapel ar mwa. Pa pou al lapolis, pa pou fer police case, ipotek lavenir enn zenn. Alor, prinsipal sa lekol la, li permet mwa travay, mwa regilierman al zwenn sa garson la. E plis alafin, kan li trouv fason mo'nn opere, li dispoze tou le mwa, tou le 15 zour, mo vinn fer enn kanpagn de prevansion avek bann zelev lekol sinkiem, siziem, grad 5, grad 6. Se pou sa ki mo dir sa politik nasional de prevansion la, li enn de priorite, priorite, pa zis nek blablabla, nou pou, nou pou, nou pou. L'heure est à l'action. Ok, l'heure est à l'action. An tou ka, mo remersie ou pou lantretien ki ou'nn akord nou e mo swete ke lepei kapav retir latet delo. Mo sousi, mwa, mo kit planet Ter. Mo pa dir, mo pa reve, mo dir, tir sak doz ladrog, omwin ki li nepli vinn fleo nimero 1 dan nou pei. Omwin ki boukou, de milie, de milie papa, mama ki plore ar mwa toulezour, zot zanfan dan ladrog, ki sa diminie. Ok? Mersi. Mersi ou mem, e atraver ou kamera, ou pe gagn lokazion osi pou amenn nou konba DSM.